Wabarakatuh. Biniyatil qabul li ikhlasi niyat bisi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wal a'immatil madin wal masyayikhil mutaqaddimin wa syuhada'i wa salihin wa ahli ta'atika ajma'in min ahli samawati wa ahli al-ardin syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sebelum kita memulai pembacaan, ulun bebawaan lawan pian mudahan pian kawa mengamalkan tiap hari atau malam membaca pian tasbih Nabi setiap hari 41 kali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. 41 jangan kurang tiap hari. Kenapa jadi ulun ini membawa aja. Kita ini dilanda bencana di Indonesia ini. Di daerah kita Indonesia banyak dilanda musibah bencana. Jadi baca hajat tasbih itu setiap hari, cucu-cucu anak-anak kita disuruh membaca agar terhindar kita daripada bencana. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ini kenapa ulun ini menyuruh membuat ini. Inilah doa Nabi Yunus supaya selamat dari bencana dan kaumnya selamat daripada bencana. Itu diamalkan oleh Nabi Yunus. Kenapa jadi 40 kali? Karena Nabi Yunus itu tinggal di dalam laut, di talan ikan 40 hari 40 malam. Nah, banyak makbul ini doa selamat daripada bencana. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Yang kedua, itu adalah juga apabila waktunya tasrah pian wa ima malam atau siang. Yang kedua, di dalam kitab Mujarrabatul Kubra. Karena penyakit ini bermacam-macam penyakit diturunkan oleh Allah ke dunia ini. Supaya kita terhindar daripada penyakit menular datang. Arti penyakit menular itu bisa menular datang dari udara, uap, datang di tubuh manusia, datang di binatang, tertular ke kita. Supaya jangan tertular penyakit, itu baca salamun qaulam min rabbir rahim 28 kali sehari, tiap hari membaca. Supaya jangan kita karena penyakit menular, penyakit wabah itu nah. Nah, jadi ini dua hal nang ulun pada. Nah, sebelum ini sesudah itu kita ini hidup udah hari Selasa puasaan, Selasa, Arba, Kamis 10 hari, Jumat 11 hari. Nah, hari ini yang ke-12. Di bulan inilah Ummul Mukminin, ibu sekalian orang mukmin wafat, yaitu Khadijah Al-Kubra yang dimakamkan di Mu'alla di Kampung Hujun.
mulai di Masjid Makkah itu, mulai di Makkahnya di Masjid di Tanah Haram, Kahujun, kampungnya Hujun ngarannya itu banyak kita orang hulu sungai begana di sana di Hujun tuh banyak bubuhan kita berabai banyak badian amuntai kandangan di Hujun itu. Nah di sana mu'ala tempat penguburan besar, di sana dikuburkan Siti Hadijatul Kubra. Orang-orang kaya dahulu dia bulan Ramadan ini karena khilafiyah tentang kelahiran wafatnya Hadijah ini cuma yang termasuk yang terbanyak hidup di 11 Ramadan. Cuma bulannya ya bulan Ramadan. Orang-orang kaya itu khususnya daerah negara bila bulan Ramadan ini luar biasa orang mahaul Siti Hadijah. Kenapa? Supaya dimurahkan rezeki seperti Siti Hadijah. Nah, ini ulun berkisah sedikit. Tahun 97 ulun tolak haji pertama. Matian udah kawanan tolak haji. Ulun hendak ziarah ke makam Siti Hadijah. Memang di Makkah Madinah ini dikuasai oleh Wahabi. Dilarangnya ziarah kubur bibinian kada boleh tepang. Apalagi masananya dirigulnya udah di Madinah tuh nah. Dibagi itu dirigulnya saling tinggian. Dijaganya pun oleh tentara lawan abri. Dahulu kada diinto masih tak aras lagi. Nah jadi begini, jam 2 malam ulun hendak ziarah ke Hujun ke makam Siti Hadijah tuh. Karena terbaca dalam sejarah membawa nenek-nenek nang tuha-tuha, nenek-nenek nang tuha-tuha, jamaah nenek nang tuha-tuha ulun bawa anak umur nang 60-an 70-an. 20 ulun bawa jam 2 turunan. Jadi begini, hendak dia kubur Siti Hadijah. Karena maka jam 2 malam turun supaya kawa sampai kamu ala sana pas dijaga oleh polisi. Polisinya sudah bertunggu ada jam 4 sudah bertunggu ada sini jaganya ketat. Tapi polisinya seseorangan. Pada waktu itu ulun parake ulun pandiri ya surta. Nah kami ini Indonesia, kami dari Indonesia ini jadah semua nih ini hendak ziarah ke makam Ummu Hadijah. La ada bolehnya ada beriakannya haram suruhnya belikan ini teh. Ulun ini bagamati memilih polisi itu ulun gamati. Kami jako Indonesia ini ihda asaah atau irahnya 11 jam bata kapal terbang kada satu matumat. Dan ini berniat ini hendak ziarah kubur Hadijah, tolong jangan dilarang. Satu umat barang diberi izin kami ini. Kalian mau polisi itu gimana sih mau lama. Lahjah aja. Nah lahjah itu satu umat haja kalau boleh lawas beri salam berikan aja lagi. Kawak bawa jurut menini nah. Sampai ke makam kubur Siti Hadijah itu berkandang. Pokoknya kandang-kandangnya harum samarbak luar biasa. Inilah uji ulun ya Allah. Inilah nang bini Rasulullah nang pertama Hadijatul Kubra luar biasa. Nenek itu untung kawa. Menang imbah itu kada kawa lagi. Siang kada kawa ziarah. Nah jadi begini. Karena orang mengisahkan ini karena bulannya pas ini. Junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. An Mu'az bin Jabal anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala. Hadis bersumber daripada Mu'az bin Jabal
Ujar beliau, sesungguhnya Nabi SAW bersabda. Ujar Nabi, zikrul anbiya, mengisahkan, mengingat para nabi-nabi. Ada mengingat Nabi itu begini. Tingkah laku Nabi, tingkah laku para Nabi dikisahkan di tengah orang banyak. Perbuatannya, amalannya, kehidupannya, usahanya dikisahkan di orang banyak. Uji Nabi nilainya sama beribadat. Walaupun kita berduaan di rumah kisah Nabi-Nabi, pian anak cucu setengah jam berkisah. Kalau kisah Nabi-Nabi sama pian beribadat setengah jam. Nah itu mengisahkan Nabi-Nabi. Nomor 2 uji Nabi, zikrus salihin, mengisahkan orang saleh. Orang saleh ini orang para wali-wali Allah, orang nang takwa kepada dikisahkan perbuatannya, amalannya, tingkah lakunya, dikisahkan di itu orang banyak, di orang saleh. Orang saleh itu arti orang saleh, orang nang mengamalkan hukum Tuhan, nang mengamalkan hukum Allah, dikisahkan perbuatannya, tingkah lakunya, amalannya, karamatnya, kelebihan dikisahkan. Ujian Nabi kaparatun mangki parat dosa. Artinya bukan hanya istighfar menggurangkan dosa atau mengisahkan para wali-wali kita masuk mangki parat dosa. Yang ketiga, ujian Nabi wa dzikril maut, mengingat mati. Sadaqatun adalah sedekah. Sedekah ini bermacam-macam, bukan hanya duit. Termasuk mengingat mati, zikril maut, uji Nabi sedekatun, orang selalu mengingat mati itu hukumnya adalah sama beribadat. Nah begini Pak sebutinlah. Kita ini bila seharian kada ingat mati, dosanya bukan dosa kecil, dosa besar. Karena apa? Karena ini mengingat mati adalah yaitu taat batin. Ya taat tuh masalah perbuatan amal ini ada dua macam. Ada taat zahir, ada maksiat zahir. Ada taat zahir, ada maksiat zahir. Ada taat batin, ada maksiat batin. Taat batin termasuk zikir maut, mengingat mati. Nah, kemudian bagaimana caranya mengingat mati? Banyak aja caranya. Cuma sebuting bila kada ingat lalu mati seharian tuh kada ingat lalu lawan mati. Berdosa kita. Sakurang-kurangnya mati ini sakurang-kurangnya 21 kali sehari. Itu dicatat, kurang dikategorikan kada lupa lawan mati. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Itu dibaca tiap hari. Nah, itu tuh termasuk orang ingat lawan mati. Sama nilainya bersedekah. Nah, hadirin wa hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, wa zikrul kabri uji Nabi, mengingat kubur. Mengingat kubur. Aku ini panjang mati, panjang masuk ke dalam kubur. Ulun tuh bila baca telakin Pak begini. Wa annal qabrahak, wa si anu nang mati. Kubur yang engkau tempati adalah sebenarnya. Ulun balik tuh kata-kata tuh, kami pun akan menempatinya. Ini uji Nabi bila ingat kubur
kubur nih aku nih pacang mati nah pacang dipatak dalam kubur. Bila kayak itu ujian Nabi yuqarribukum ilal jannah, itu akan mendekatkan diri kepada surga. Nah ini hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mau ulang tadi lah Siti Hadijah nih. Kalau mengisahkan junjungan kita Nabi Muhammad SAW dahulu. Nabi Muhammad ini kita kisahkan singkat saja. Umak bapak beliau meninggal lagi kecil. Jadi Nabi Muhammad anak yatim piatu. Lalu dipelihara oleh kainya namanya Abdul Muthalib. Abdul Muthalib orang tokoh di Makkah, orang berpengaruh, orang nang disangat di segini. Dipelihara oleh Abdul Muthalib Nabi. Kemudian Abdul Muthalib ini sudah tua. Berpikir Sidin siapa menggaduh cucu kok nang kok sayangi ini nama Muhammad ini. Abdul Muthalib itu anak banyak. Anak Sidin banyak karena bini banyak. Anak Sidin termasuk Abdullah kawitan Nabi, yaitu Abbas, kemudian Abu Lahab. Tuh Abu Lahab pemerintah Nabi itu. Bedang sabapak wan Abdullah sebandang sahabat tapi lain umah. Hamzah banyak lain. Abi Talib tak korong. Lalu Sidin ini berpikir siapa yang memelihara Nabi Muhammad ini nak cucu ko ni nah. Berpikir Sidin. Di kiau Sidin dipanggil sini anak Sidin Abi Talib. Abi Talib ini bedang sanak lawan Abah Nabi Abdullah. Abi Talib ini begini, orangnya sakit, nama ada banyak anak. Sakit, banyak anak. Makan katia makan, minum katia minum. Diandak oleh Abdul Muthalib, kanu anak Abi Talib menggaduh Nabi. Maka orangnya sakit nama gaduhnya. Kenapa? Nah, jadi maka tak kasih tahu anak Abdul Muthalib ini banyak na sugih-sugih, na kaya-kaya, nang berduit-duit banyak. Kada banyak kan? Karena Abi Talib ini bujur orangnya sakit, tapi kasih sayang lawan anak. Marah lawan anak, penyayangan lawan anak. Jadi endakkan Abi Talib. Dipeliharalah Nabi ini oleh Abi Talib. Dipelihara dengan baik. Melebihi menyayangi daripada anak-anak Sidin beliau. Karena Nabi ini taat, bagus tingkah lakunya. Sayangnya luar biasa. Nah ini menjadi pelajaran. Ini anak cucu-cucu nang tata ini umpat depan ini saikong pesantren Nurul Muhibin yatim. Ini saikong nih. Nih madrasah Bulau sini lah. Nah umpat aku iring aja ya, mudahan berberkat ikam. Begini, umur 4 tahun Nabi ini diwadah Abi Talib nih. Nah ini tingkah laku Nabi kada para Nabi. Paman aku lapar perut makan kada pernah. Salah laparnya parut Nabi tidak pernah menagih makan. Nabi malas melihat anak-anak Abi Talib ini bilang pas makanan. Kada pernah, nah, ulang-ulangnya sudah Nabi sudah nih bahati mulia sudah. Nabi kada umpat makan di rumah tuh bila makan kada cukup menagih kada Nabi. Tulak lagi kakanakannya 4 tahun tulak kasih muru janjam ke Makkah sasawarangan. Cibuk banyu di sumur janjam minum. Kanyang kadang-kadang kada apa diisi parut. Cukup janjam. Ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kemudian umur 7 tahun Nabi ini lebih akal sudah. Berpikir, nah ini seorang anak yang sudah bisa pikir, oh ya Nabi, nang kayak ini aku membebani Mama Rina yang sakit di rumah ini
paman ni kubebani man. Aku ni hendak bercari berusaha sendiri supaya jangan mengurangi beban memarinan. Lalu Nabi memelihara kambing. Kambing dipelihara di batak ke gunung. Saben hari membatak kambing ke gunung. Alhamdulillah dan pada Nabi kambing dipelihara Nabi itu Nabi kawa meminum susu kambing ampih umpat makan marina tapi guring tetap marina. Kada lagi umpat makan kawa sudah berusaha seorang meminum susu kambing. Ini kita menjadi pelajaran lawan kita berdataan. Anak nang bujur-bujur ini nang ini ada sudah bimbingan Allah. Kemudian Nabi kita selama umur 10 tahun, 12 tahun menuju sudah para dewasa umur. Nabi berpikir ujian Nabi kalau begaduh kambing aja hati ini kedua meningkat usahaku. Lalu Nabi berpikir bakabun kurma. Satang riwayat tanah nang dikabuni Nabi itu tanah itu berbagi kabunnya tanah keluarga Nabi cuma ada juga sedekah di riwayat diberikan tanah. Nah ini Muhammad yang paling bakabun nih di sini bakabun kurma Nabi hendak untuk menghidupi penghidupan sehari-hari. Bibit cangkul, parang, tabas itu ini bertabuk dan sebagainya hari-hari. Tanam kurma. Alhamdulillah dengan pertolongan Allah. Berberkat tanam Nabi kurma berbuah. Nabi mandiri, bujur-bujur mandiri sendiri. Kada lagi hidup tergantung kepada pemerintah. Kawa memakan buah kurma, kawa bersedekah. Tapi Nabi masih berpikir, umur sudah melanjak 25 tahun. Nabi umur 25 tahun, berpikir Nabi, kalau aku di hutan haja uji Nabi begana, kada dapat tambah ilmu pengetahuan, pengalaman. Aku hanya mencari berkumpul lawan manusia di mana uji Nabi aku ini berpikir. Tapi pikirlah Nabi hendak berusaha. Ini umur 1 tahun. Kemana berusaha? Tulak ke perusahaan besar. Perusahaan Siti Hadijah tingkat 2 dalam sejarah atau kada sedikit manusia yang begawe itu. Di perusahaan Siti Nabi tulak ke sana mendaftar hana umpat berusaha. Kan ini perusahaan kan jaga ketat kada sembarang masuk. Nabi sampai ke masuk perusahaan memberi salam kepada penjaga petugas. Ya kita ini satpam. Assalamualaikum waalaikumsalam. Nah, apa kabar? Wahai seorang pemuda, dari mana kamu? Puja Nabi, aku nama Muhammad dari Makkah, bangsa Quraisy. Ini kisahnya saja. Apa tujuan? Puja Nabi, aku ini hendak berusaha di sini, anak umpat melamar berusaha. Anak mencari pengalaman. Kawakah menerima? Nah, ujian sifat tugas kami itu bukan menerima. Tuh ada ruangan penerimaan di sana. Tuh ruangannya di sana. Wahai Muhammad tuh di sana. Masuk ke sana. Ruangan penerimaan. Masuk ke ruangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan masuk. Silakan duduk Nabi. Nah, apa kabar? Ulun ni Pak bahasa kita di sini hendak umpat melamar, hendak berusaha di sini. Bisa kamu menerima? Orang kada sama menerima identitas takoni orang dulu. Ikam siapa nama? Nama Muhammad. Abah ikam siapa? Abdullah. Kai ikam siapa? Abdul Muthalib. Di mana tempat tinggal? Di Makkah. Bangsa ikam siapa? Quraisy. Kepala desa, kepala kampung ikam siapa namanya? Si Anu. Nabi hafal. Oh ya, kalau ikam hendak berusaha di sini bisa cuma ujian mohon maaf lah ujian Nabi. Oh, aku ini mohon maaf. Mohon maaf Pak nah ulun ni kekurangan banget urusan dunia ini.
Pertama uji Nabi ulun ni kada bisa menulis, kada bisa membaca. Uji orang masuk perusahaan perdagangan ni kada bisa menulis, bisa kayak apa? Uji Nabi aku kada hendak mudi nang bahara-harat kada, bila nya diterima membersih sampah aja kah, malap lantai aja kan apakah asa begaul uji manusia, bukan aku hendak mencari nang tinggi kada. Nah, apakah disuruh asa ada gawian? Aku ni ujian buta huruf, kada bisa menulis. Bingung orang ini. Tapi orang ini bingungnya kada apa? Ini pemuda orangnya jujur benar akan berdusta. Duduk ikam wahai Muhammad di sini dulu, kami lapor ke anu pimpinan. Lapor ke anu pimpinan. Nuh Hadijah di tingkat 2 di atas. Lapor, orangnya banyak orang berurusan di atasnya, seluruh negara situ banyak orang berurusan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bu, ulun ibai mengganggu nah. Ulun kedatangan tamu tuh ya. Jadi Uji Hadijah sini dahulu. Mohon maaf beratan Hadijah lah, kita berurusan sebentar di nganu ulun di skor dulu kan ini. Tamu penting, tamu dalam kantor. Nah, itu ada seorang pemuda hendak masuk di usaha kita sini. Hendak masuk berusaha, cuma orangnya buta huruf. Menulis kada bisa, membaca kada bisa. Ini bapak dah cuma nang apakah gawian cuma bersih sampah aja kama angkut napakah. Asal ada usahanya hendak bergaulan manusia sampai tambah pengalaman. Uji Hadijah ada yang panggil orangnya ke sini. Panggil, berhadap lawan Nabi. Berhadaplah lawan Hadijah nabinya. Nah, Hadijah menanya, siapa nama kamu? Muhammad. Bapak siapa? Abdullah. Kai siapa? Abdul Muthalib. Sambat, lengkap identitas disambat. Tujuan apa Uji Hadijah? Nah, uji Nabi ulun ni mohon maaf lah ulun ni nang berusaha, pian ini hendak melamar. Cuma ini kekurangannya ada sebuting kekurangan. Buta huruf ulun ni membaca kada bisa, menulis kada bisa. Kemana haji di perusahaan bukan buta huruf kada orang menerima. Hadijah baik hati. Ulun kada usaha harahar bagian membersihin apakah mangkut sampah kau ujian paribasa to. Asal ada gawian ulun hendak bergaul manusia, hendak bertambah pengalaman pergaulan. Uji Hadijah berarti orang ini jujur, aku jujurnya ini aku cari, bukan bisa baca tulisnya. Sudah wahai Muhammad, ikam kau terima lamar ikam dan ikam berusaha kawan aku. Dikiaulah ajudan Maisarah nganu Hadijah Maisarah sini. Ini nama Muhammad, dampingi oleh ikam. Dia kusuruh berdagang. Maisarah bingung kayak apa? Disuruh berdagang, orangnya ini membaca kada bisa, menulis kada bisa. Pokoknya inya kusuruh berdagang. Ambilakan kendaraan, dalam kendaraan menggunakan barang sembako, barang dagangan. Dibuati kumpul Muhammad uji Nabi. Mengenai Uji Hadijah, perhatikan olehmu. Ini barang dagangan. Nah, ikam dagang pacang ke negeri Sam. Ini harganya sekian, nah ini sekian, ini sekian, ini sekian, ini sekian, nah ini sekian. Coba pang nang ko sambati hafal ikam harganya ujabian tiba nah ini sekian, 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 ini harganya sekian. Oh jadi jabat ini otaknya pintar nih, dia bujur buta huruf tadi ingatan kuat. Uji Hadijah begini Muhammad lah, tahu sudah ikam harga barang perusahaan. Apabila ikam berjual nganu di bawah pada harga perusahaan rugi. Ikam wajib mengganti karena menjual berugi.
Jadi harganya sudah tahu, nah jadi kamu nyaman aja. Nama ambil hujung, jangan ujah dijah menyakiti orang. Jangan mengambil hujung banyak, asa ada hujung cukup. Yang penting perusahaan kita maju. Insya Allah apa yang pian amanahkan oleh ulun nganu buai ulun dasanakan. Badaganglah Nabi ke negeri Sam. Didampingi oleh Maisalah. Sampai tengah jalan ada orang-orang tua, "Hai pemuda, kenapa dibawa ujian Nabi barang dagangan? Turun, kami melihat dahulu. Barang sembako. Nah ini berapa ini harganya, wahai anak muda? Nah no, pai ujian Nabi harga perusahaan. Jadi mudahan dulu nih pai, kada bisa berdusta nih harga perusahaan sekian. Cuma bila hendak menghujungi pian sekian. Bila hendak menghujungi pian terserah aja berapakah? Ulun kada bisa manggar, cuma harga perusahaan sekian, bila pian beri hujungannya terserah pian aja berapakah keikhlasan pian ayah kami nah memberi nah pada harga perusahaan sekian, nah duitnya nah. Gitu. Terima kasih ujian Nabi. Ujian Nabi kadada angsulannya nah, angsulannya kadada bariakan wahai Muhammad, nah bariakan hagen. Bila hampir sebandingan angsulannya diberikan Rasulullah Nabi, angsulannya diberikan Nabi ramah tamah dalam berdagang. Salah saya habis barang, duit banyak bekadut, bawa barang dagangan. Laporlah bulikan lawan Maisalah, langsung menyatur kanu Siti Hadijah. Nabi membuat duit bekadut. Assalamualaikum Bu. Ulun ini buai sudah selesai berdagang. Nah Bu, ini buai harga pokoknya nah nih. Nah pian sambadakan harga sekian dan barangnya sekian. Nah, ini duitnya buai nah. Ini harga pokok, ini hujungannya. Hadijah bingung. Ujah Hadijah, berapa salis membuat barang ini wahai Muhammad, tidak pernah berhujung nak ikam ini banyaknya. Berarti ikam ini melarangi diurang berdagang di perusahaan ini, menjual barang perusahaan ini. Bila ikam melarangi perusahaan kita pecah ada payo lagi, orang kada mau lagi menukari. Mohon maaf buai ulun kada melarangi kada, ulun begini buai ini Pak berjual ini Pak harga perusahaan. Biar pian menghujungi tasarah haja berapakah, ulun itu buai caranya berjual. Cuma buai angsulannya orang kada mau ambil bariakan orang. Hadijah tetap tanda tanya, kada mungkin ini. Tiao Maisalah ajudan. Maisalah sini. Kayak apa ya cara berdagang? Nah ini buai luar biasa buai orang berdagang. Ulun saksi mata dan memperhatikan ini berdagang. Orangnya buai ramah berdagang ini ramah lembut. Orang mar selalu diinya buai banyak diberiakan belada hujung diberiakan kada angsulan. Oh alhamdulillah ujah Hadijah. Muhammad, kamu anak muda sudah punya istri lah. Nabi belum mau punya istri. Bu uluni buai anak kaya punya istri itu anak cuma uluni anak yatim, beuma kadeda, beabah kadeda, beharta kadeda. Pokoknya ikam adalah suamiku. Ikam adalah aku ini ada istri kamu dan kamu suamiku. Bingung Nabi. Dan kamu wahai Hadijah ujian Hadijah ikam pulang ke rumah lapor lawan keluarga ikam. Nabi boleh. Nabi ini asa kada mungkin kalau kau bergaya apakah. Sabab Hadijah ini balu orangnya. Balu dua laki sudah mati bertinggal anak. Imbah itu Pak ini gubernur di Makkah bepara kada mau. Panglima bepara kada mau. Orang-orang kaya bepara kada hendak belaki itu Pak. Kenapa Nabi Muhammad diambil laki oleh Hadijah? Cuma belum pasti boleh ke kampung Nabi berlapor, berkumpul.
Nabi memberikan hadiah karena hasil hubungan banyak beri hadiah. Nah, dagangan kan keluarga tak kumpulah memarina Nabi berita. Ujian Nabi wahai memarina aku beratan. Aku ni dikaih oleh Ibu Hadijah. Ulun ni hendak diambil anak laki oleh Hadijah. Kada mungkin ujisna Hamzah ika Muhammad orang kaya nasugi penjabat rajanya kada mau. Apalagi ikam nak kena apa-apa ini. Dia bergaya aja kira-kira. Ujian Nabi, nah itulah ucapan Ibu Hadijah. Ujian Sina Hamzah kena aku datangi Hadijahnya. Dia datangilah ke kantor Siti Hadijah. Kantor. Ibu Hadijah Sina Hamzah. Benarkah ikam mangai anak kami Muhammad ikam mengambil lagi bujur. Ulun pacang mengambil laki lawan inya. Jadi suruh pada balik ke rumah. Mudahan diakuri oleh keluarga. Oh, salah saya. Balik Sina Hamzah ke rumah. Kumpul berdatang keluarga. Uja Sina Hamzah Muhammad bujur ucapan ikam tadi. Cuma Muhammad ikam ni kada berduit menjujur orang sugih itu. Itu orang kaya. Aku aja Nabi kada berduit menjujur kada kawa. Nah kita supaya jangan malu uji Sina Hamzah kita berkumpul bertaan badan kumpul dana dikumpul dana tukarakan ke unta 25 ikung unta jujuran kali 40 juta masa ini 25 berapa kesimpulan kawin lawan Nabi. Nah kawinlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadijah berkata, wahai Muhammad, diriku adalah untuk kamu, hartaku untuk kamu dan untuk keluarga kamu. Harta kekayaanku untuk kamu Muhammad, diriku untuk kamu dan Muhammad seluruh hartaku untuk biaya keagamaan. Sampai mati Nabi kita, sampai mati Siti Hadijah. Tetap Siti Hadijah ini melayani Nabi walaupun Hadijah sudah hendak mati. Tetap Siti Hadijah melayani lawan Nabi. Siti Hadijah kada kalau lagi bergerak cuma tetap suara baik. Sampai berkata Siti Hadijah, Muhammad, anta rafiqul a'la, anta rafiqul a'la, anta rafiqul a'la. Engkau akan berteman orang yang paling mulia, yang paling tinggi di dunia. Engkau adalah orang yang paling berteman, paling teman engkau adalah orang yang paling mulia di dunia dan di akhirat. Nabi sigar tegar mendengar, berpulanglah Siti Hadijah. Nah, apa artinya itu? Artinya Muhammad engkau adalah akan berteman lawan Allah Subhanahu wa taala. Ini kisah Hadijah ini. Nah, jadi pelajaran lawan kita sampai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam uji Nabi. Dua orang perempuan yang paling mulia di dunia ini. Satu uji Nabi Siti Maryam bin Imran, dua adalah Siti Hadijah. Satang riwayat ada 4 orang wanita yang paling mulia di dunia. Satu yaitu Siti Maryam, dua Siti Asiyah bin Fir'aun, yang ketiga adalah Siti Hadijah, 4 Fatimah anak Nabi kita sallallahu juga anak Hadijah. Itu wanita yang paling mulia. Mudah-mudahan dan berkat ini kan ini pas wafatnya Siti Hadijah, jadi ulun membacakan manakibnya dan al-qadarnya. Kira-kira cukup sampai sekian. Salah hilaf banyak-banyak minta maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyatil qabul ikhlasin niat bisi Nabi sallallahu alaihi wasallam kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca Yasin pai bertahanlah, mudahan kita selamatan bertahan. Mudahan kita diberikan kekuatan untuk berpuasa di bulan Ramadan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim.
تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا يهتدون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهتدون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون آية لهم أنا حملنا ذريتهم بالمشهور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نضربهم فلا صديق لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يعصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينزلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهتدون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم آمين يا الله يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم نور قلوبنا بتلاوة القرآن وزين أخلاقنا بجاه القرآن وأحسن أعمالنا بذكر القرآن وبيض وجوهنا ببركة القرآن ونور أبداننا بنور القرآن ونجنا من النار بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن اللهم يسر أمورنا أمور الدنيا والآخرة ببركة قراءة القرآن اللهم اشف مرضانا ببركة قراءة القرآن اللهم إنا نسألك أن تقضي حاجاتنا khususan dihajati jamaah salat subuh musalla ar-raudah bi barakati qiraati surat yasin wa bihaqil qur'anil karim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli ala